Bonzour. Sa va? Sa va. Eh, reponn mwa la. Wey, Bildu, mo prezant twa mo vwazin Ti. Mwa mo Ice, ansam nou fer Ice Tea. To pe konpran la? Si to pa pe understand, wey, English, mo dir twa li an kreol, mo vwazin se Tite, mwa Glase, e atann pe koze la. Ansam nou fer Tite Glase. To pe konpran la? E kan to bwar sa, freser dan lekor. To pe konpran la? Wi. Hein? Non, pa bizin sa, mwa sa, alright. Nou, kan nou vwayaz dan avion, nou pa peye. Aster pou peye ar twa. Eh, nou pa gagn batata. Demay dan lipie. Defile. Wey, kote nou dan nou mouton? Wey, nou mouton. Eh, Bildu, chek sa. To kouma enn mikrob ki pe anvayir mo lekor. Fran fran, hein? Kan mo koste kot twa koumsa la. Eh, 40 degre lafiev mont dan mwa. Mem dokter pa kapav geri sa, Bildu. Eh, fran fran tou. Me mo vwazin, koste kot twa koumsa. Eh, mo santi mwa gagn sansasion la. Koneksion la pran lor twa, vinn lor mwa, al lor li. Fran fran tou. Eski ou kapav rann mwa enn servis? Biensir, Bildu. Mwa lape. Kisisa? Mwa lape. Lape, lape, lamour, lazistis. Hey, ankor, li to papa enn skilpter, twa. Papa, se mwa li apel Geppetto sa. Hey, gard li Pinokio. Oh, se mari Pinokio sa. Wey, fran fran tou. Hey, fran fran. Bien skilpte sa. Hey, ki? Yeah. Sa, sa pou fer la. Hey, Twitter mem tinte ar sa. Aparey CD mem sote pa. Ki? Mo fer enn bizou. Mo Twitter enn brans dan so subwoofer. Eh, mari sound done sa. Eh, mari kanon bas. Wey, 7.1, brother. Wey, wey, wey. Dolby Surround System. Fran fran, eh, lekor kouma dir enn lekran plasma. Eh, vwazin. Wi. Sa lizie la, vwazin. Kler kom delo de ros. Orizinal sa fi, eh. Eh, Zio. La, me la. Alright, mo kone. Gran zorey. Fami dimoun la. Sa, ki pe gagn? Kete? Fami dimoun la. Wi, si mo dimoun, mwa. Alright. Ah, me pe gagn nou rantre la. Atann, atann, la. Ti anvi bos leve lor figir? Ki fi mo ti plenn linn pa. Eh, mo ti plenn linn, vinn demi linn taler. Sa enn bel. Anfin, adres mo lekor lor li taler. Eh, Imam. Ah. Mwa, mo peye mem. Ou pa pou peye. Eh, non, me. Mi dan klas. Se pa mo dan ki zafer, se pa tou lese. Sa me fer boufon, boufon. Eh, boufon? Boufon, fode kapav fer sa, mo lami. Pa tou dimoun ki gagn sa style la pou fer boufon. Pli to konn fer boufon, pli to gagn sikse. Salut. Eh, chek seve. Nou mal kwafe nou. Me kapav to krwar, pli to mal kwafe, pli to gagn sikse. Salut. To pe konpran la? Mem to bann bertos kouma dir. To kapav gagn sikse dan fim orer. Alala. Vwazin. Diaboul dout la ki nou mank talan. Eh, nou ena talan plin nou lekor nou. Plin tank. Okenn morso pou li. Lagenn demonstration. Rossignol, rossignol de mes amours, dès que le printemps brillera, viens chanter sous ma fenêtre. Ce soir, sous ma fenêtre, viens, grandir, rossignol. Wey, ti pou boz, ti pou boz, ti pou boz. Tok, tok, tok. Rossignol, rossignol de mes amours. Dès que le printemps brillera, viens chanter sous ma fenêtre. Toukou, toukou, tou. Ki ou dir sa, Bouldu? Pey twa, pa pey twa? Pa pey twa ditou. Enn ti ger sa, pe dir pa pey twa. Bann ti frer, bann ti mam, rann enn servis. Mo kone zot pa'nn peye mem, pa bizin, pa tap lor la koumsa. Li kout ser sa. Li kout ser sa. Mo pou gagn problem toudmem. Hey! Aret kras kournik ta. Se sa, pa konpran, tapaz pou fer sa. Ayo, vini sa. Ayo! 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 Vini sa. Ayo! Pa konpran ditou. Pa konpran ditou. Pa konpran ditou. Ayo! Arete! Pardon! Pardon! Pardon, misie! Mo arete! Mo arete! Leo! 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 Ale! Ale, Leo! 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 Arete! Ale, fol! Mari dan vinn dimoun! Mo dir la.